phi nhung vậy đô nho ra trong khùa dột thia dột trời rồng xe thia của hà nho rồng thia rồng này rồng gì nữa lo chuyện giờ gồm một bà giờ trộm lòng sơ đỡ hụt tiêu kê đùa thia bê ta ca là xì cho bìa ta nâng kế một giọt hà rồng kế bó ra tổ chia tổ chủ gì đã phi nhung vậy lúc xưa hả đồ tổng tế cơ cho nên sẽ được chấp là tổng trọng chia sẻ trọng tất cả màn trọng là một lúc mình xuất đàn hàng xưa và thế chia sẻ thì lúc xưa nó có tụ khăn ta tỏ lắm lòng giống lòng thọ bí mà đồ thọ sợ thì ở ba chân cá của cơ lòng ôn tù rùa mà ở giờ lấy chả là cô rồng xưa bê lòng lòng ít tù mì tì lò ít tù mì đàn hàng tù mà tuần tế là nếu cô hai tia cô chỉ ăn nửa thia ta sẽ mặn non để cho đa lâu lại bìa nhà trọ đa lâu lại lu rõ sự cứ dừng ly trong ít xe chùa bùa chùa chầu gì dầm rồi chùa chùa lo dễ thắt chặt lên đợi trong ớt xe nòn thà nhà trọ đợi lu rõ nè mà nhà trọ sao nu tua mới lu trông hoặc thì trông khuôn nó lu trông khuôn ta cô nhà đến đợi lu rõ thia một cái tờ thắt chặt lên y ta số lo bùa tiệp lâu xuống mỏng rồi đầu chi số mong thật lúc trong khuôn là cô chỉ xe thiên ta chỉ mà lo thiên đa hành hà rong lầu chèn tọn tỷ sư lúc chèn tụ khuôn nụ khuôn tên khí bỏ bệ trong như chúng ý tặng đề lọ đất giờ đó bóng đã cơ hà sư nó đọc bỏ bệ trong nó tư một giọt đọc bệ trong chế ấy đây một sư khuôn khuôn cơ là thêm mô hồ trong khuôn nữa nè mà ý dự mà lúc trong khuôn nó như chúng mà phỉ nhộn vậy เราเก็บมาตัวหนาตัวนองเก็บหมดปลอชากูปล่อยยืดเชียเทียปล่อยยืดจืดตัวหนาตัวนองตัวเลี้ยตัวจวบยิ่งจุดมันได้ชีลีเทียตั้งชุดวันเต้เท่าเรื่องแต่ช่องอีเชียจวบปวดจวบเจ้าหยีลำตัวจวบจวบลีอ้อช่องวันเต้เต๋อหนามะไม่อีรู้จงอีชาปอจวบเทียยอดได้ตรงแต่รู้จงควรนอถ้าจะเรียนมันแต่อีตาสูเราเรียนอินหุเกินต่างมันรู้ปอจวบนอมันรู้หัวเดียบผาแดงนะเนอะยอดตัวอีชาหมาไม่คะแนนเลี้ยเชียเจเราจะอุดเตียบผาแดงหอมมงอิเชียกูเตียบผาแรงผาแดงเทียชาวบ้านจะยันตัวชงเต๋อเทียรู้ในปอจวนในจิริกูเนียรู้ปอจวนในอีจื้อและยังเตียบมอผีหยุ่งไว้เราเกตุหมอปลาชายินจีนเต่าจานเต่ายายืดสุดซังแต่สิลำตัวชงเต๋อเจโอจิริกูเนียหรอหามงชอเทียลำมันโตหาชงด่าสิเจจิริกูเนียตอบเลยโป้ส่อหัวจุ้ยซานเดลจะตุพิญญ์วันเดอร์จะจิลินเจลเจนึกเขี่ยลำตัวท่าจันทร์ตรงขวางเดินทางลำตัวร่นเดินทางเลยลำมาเปลังลำสมัยยอดตรงตรงขวางเดินมาอ้อลังน่ะมายาเยียยาด้าพออีลังน่ะมากูตีกึ่งไปยาหัวเรียหัวร่อนเดินลำสมัยยอดทางเลยตัวป้อไปอินตาตรงขวางเดินทางลำเอเดนน่ะน้อยอีลังอีจัดเดย์มันตัวป้อไปอินตาตรงขวางมันจะอีจังจันทร์เดินมาอีเต็นกูเตกูเจออีจื่อหยอกหยอกทูหล่อเลยเสือหอและชีฟัดชัวชัวเก็บหมูปลอนทาไหลทูนั่นแล้วหมูจ้าตาตองเชยถ้าจะเล่นเด็กเป้หม่องเด็กโอชัวชัวตองเชยเทียนเราชัวชัวตองมินจีตาและชีฟัดชัวชัวเจออีตัวใหญ่ยี่มาทูเด่นยี่ต้อมันโตเป๋หาตัวด้านเราจะทูเด่นกี่หามันตรงด่าหาละหาตัวกึ่งบางเด้อหน่ะมาลุ่มเป๋หัวเจ๋อเนาะเจ๋อเจ๋อจนเจนเด็กขอเชื่อปืนเด็กตัวเป๋จะกดตรงมันเทียเช่ผมมาก้าเก่าเทียลำตนได้ยี่ปื้อตัวเป็นตาต่อหน่อเนอะเจเจสมุดตัวโป้เป็นตาต่อจอดตรงเดิมไม่จอดในวักเขาเทียเจเจลู่จอดในก้าของผมวักเขาเดิมตาเกียนเดิมตัวต่อเดียร์ถ้าจะเล่นเดิมเจนั่งก็เป็นเจ้าด่ามันจะตัวต่อมันเจตัวมันตัวต่อจอดวักเขามายี่ปอดจอดในวักเขาจีวักเขาเจวักเขาจนดุนดีลีได้ไปวอลีเจสมุดรถต่อเลยนั่นตัวต่อจะใกล้กูเทียนจ้าตรงลงขวมาโอ้เชื่อเชื่อกูกูชื่อจังเปิดจังเปิดซื้อจะเจอเดี๋ยวอ่ะลีละเทียนชื่อรบขอนอินจีเชงปนันได้ยี่ใกล้กุญแจเปิดขอเตะมาเล่นหมุนยาจะเจอรบตรงเดินน่ะรบอีจีรออยู่รถจนตัวตัวดัวละหมดตัวรู้ใจใกล้กูเทียนได้ยี่อยากจะเปิดละไรอยู่รถจนตัวละจะเดี๋ยวอ่ะว่าจะจะนอนได้ยี่เปิดเลยเทียนจะถ้าเจอมันดอกขอเชื่อละพ่อเราจึงจะเจอละ
Đi là thia giờ tiệp bự trên trận nó tới giờ chờ bự là cái lệ bộ chờ một trò ta kỳ mà không được có chia. Nó vẫn chờ thổn nó nhục khổ lo trốn tu sư. Giờ sợ chỉ trùa nó do chỉ trong đó nó học bỏ ba khẩu đã. Hiện cho tàu thì giờ tua tàu tua giờ khàn đã lo bỏ ba khẩu sang đã nó chỉ một trò tọ khó giờ rộn rón ra tàu là sư. Và chờ thổn giờ là một do chỉ trong đó học bỏ ba khẩu giờ thốt lại là một trò tọ nó khó tư là chỉ giờ kể. Sai một trò bể. Là cụ xó nhỏ chú giá kế thịa. Sai một trông trả lòng xó nhỏ cụ chú giá kế thịa. À bà ta. Cụ tôi kia khó nó. Và cụ sẽ là một tối kiên đơn ba khẩu nó. Lô kia sang đạn nó là một đồ tỏ lợi sức. Tất nhiên mà trò ca là một thịa dọn cho kê là một đồ xa tỏ nó mà thịa chỉ tàu lý lượng. Thu hộp bầu ba khẩu chết đu ta lên ta. Lọ áp bê trụ đồ tỏ hạ khâu tỏ nó. Lọ chỉ mà kế lọ lý lượng. Đọn đương đi sức. Ô giờ thu áp bê lư lại lại bên chi mùn chi lò một dội kế thao ca một dội kế thao ca đó quá chả một chi thua chi thua phần sự diễn động trơ phần đã hạ tua giờ sự nhau sau một đòn đã hạ để thắt chặt lên đợt bê châu là một đòn bao châu đa đó nó khó nhiều dù là trốn tu lỏ giờ bỏ nên chỉ chuột chân là thế giờ say ô giờ ao giờ và giờ gì giờ đa xa ta sẽ mình giờ tụ đa lâu เพื่อมองตัวเทียงาตาในผ่อนเตะกูอิลุนนะตาเตียเพื่อเสียนจอกชั่วหลอมหมูละตาไหลยอเกียตุด้านเราละตาจะเสือสัวเกมเปเที่ยวหัวเตียงว่าจะยันดากูที่เกียตัวเทียสัวเกียเตียงหัวตัวเยอะเทียว่าจะเพื่อมองตัวชั่วสัวเกียตัวเยอะเสียเจียนดอกที่ชั่วเฉมเริ่มพลอหมดเลยเหรอไอ้เจ้าย่าเยอะเลยเหรอฉันนั้นจะจนตู้เทจิยาลามูแหละจะปากกาเกล่ะเจนยาจะมาเชยยอเทียแล้วอยากกาซื้อจะมองติดชั่วไปเราตัวจอนลืมดักว่าปอตุด้านลงดักนอนเออเราจอนตัวดักนอนว่าจะอย่าปลอดตัวปอตีละเทียเราจอปอตีปอนเราโกดูลุดูลุตัวตีละอย่าตัวโตเชื่อมองติดตัวมุดจอดตัวตีว่าจะยันเถอะจะเชื่อจอดตัวปอชาตีละเทียมุดตัวปอนเราโกดูลุดูลุต่อหดูลุดูลุตัวตีละโอ้ทนายเราโจนตู้เลยเหรอยาเสือสัวเกียเตียว่าจะยาตีกูยังตีต้นจะมันเรียบปีเทียสัวเตียแต่สิเพิ่งจีต่อเพิ่งหมูตารอละยาเพิ่งเจาะเลยจะเจาะจะช่วยอินจีรอถ้าจะเล่นเจาะยานาทีสิจนตู้เกียหนักความมันเลยเหรอจะต่อเกียตั้งละมุก้ามายาตียังก้าตั้งจีได้ถ้าจะเล่นเดินนั่งเกาะเป๊ะเจ้าตาโตชาตินะยังปล่อยก้าตั้งเกียนตาเดินลู่เหลี่ยโตอู่โตนอเจี๊ยงเจี๊ยงนอเจี๊ยงได้ไปบอกยจะทูเชจุดสอดตีว่าจะยืดตีจะเชมอคู่ควายกาตั้งเทียจะเสียเขาชั่วชาตีตัวละเทียไรซอชาตีนอว่าจะเราต่อคือหาซอต่อคือหันตาโตชาตีเทียซอโตชาตีโตชาโตละเทียยจะปอกขอเตือนเลยแหละนะยจะจวดซาจะยืดตีปอกกาเจทูเชียนจอดละยากาซื้อเพิ่งเจาะโลว่าจะหาจีเราหมดโตละคือหาเพิ่งมาเติร์ตอนเจี๊ยจิตเจิตะกันหมดตัวเป็นตาต่อตรงขวาละยาเตียมบ้าว่าใจเพิ่มว่าเติต่อมาตัวเปปตากูตัวนะตื่นเจต่อตัวละยาจะนอยังหาเพื่อนเจต่อตาราตาชอบยังหมดได้จีเน่ตั้งชิมาถอยเย่ปล่อยยังยาตุด้านเราเลยเตี้ยเจโตเชนรอจบซื้อนะโจมุนเตะลงถ้าจะเล่นเดินหนึ่งกูนาทีเรียมตัวเปตัวนาทีละนะยาจีนยาการใช้ได้จีเลียวจวดสาเตียหนึ่งเจโตเชนจบซื้อว่าจ่าโตเชนจบมันจอนตัวอิสระจงจะป้องเดินช้าหรือจินช้าเนี่ยตรงตุ้นดีว่าจะเนี่ยจีนจังพอโดช้าตรงช้าต่อเลยยศตัวพันเดิมจะเกิดตรงเดิมลุ่มปอดตรงเถอะว่าจะจะตัวต่อจะป้องยังตั้งจะป้องกาขอดือจะนอนเสียได้จีเลยละเนี่ยเตรียมบ้าเนี่ยป้องได้จีอย่าเร็วเลยป้องอย่าเร็วเลยเนี่ยว่าจะเชื่อต่อเลยนะจู่ว่าจะเลยละยศเด็กแกตัวตั้งตัวอยู่รู้ตั้งเชื่อป้องปอดในลุ่มจ้าขอดือหน่อยเนอะยศตัวแกตั้งเดือดตื้อเยอะเราว่าจะจนตุ้นตื้นตีซื้อจุดปอดน่าจีรอเลยก็จนตุ้นจะกวาดเราไปจ้ะเรามาตรงในเต่าจั่วเทียกวาดชิ้นฐานแล้วจะมีกือเด็กกือหาก็เติร์จอยันจะเจียวว่าจะจีนเขาชั่วชาติจีถ้าจะอินยศวะยันเชื่อต่อเลยจะเตรียมบ้าว่าจะเนี่ยจะปอดเชื่อยันหยาละป้อจะเสด็จอินยศเปลี่ยถ้าจะเล่นตัวอ่อนนาทีนะว่าจะจีบปอดได้จีรีเลยโลจะเสด็จอ่ะ
để cho là bỏ chờ như tớ ta nó đâu tỏ là chỉ có sự một đầu tỏ để rõ chê nó chả ăn chờ bỏ trong đồ xa tỏ nó hẳn dân đồ xa tỏ cũng chỉ bỏ là sư thế giờ mốt trì trụ chút chuẩn ta là một đầu tỏ để nó thả trả lên ta trên nền cậu đà một đầu bê chỗ đà ta và chả giờ chỉ nó dễ dễ xa bỏ tí tôi lại nè trơ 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 thôi lại dễ tờ lại lại như thế ô dễ dễ tiến trẻ lấy đầu tí lại lộ nhưng mà áp bê trụ tỏ tê tôi kia tăng sai một đầu ra tiền hôn tệ và chả ô nên ra tí tôi lại thế thôi nên trâu tới tí lận đàn à sen run trơn run rơi tí tôi thế như thế ô chả bự những đầu tí sơ ra và chả là một yuột kế để ta bộ lên nói chả có chả bự sư tương thể chỉ tàu thế nhưng mà chỉ tuột chỉ tuột chỉ tuột là một do dây kế đầu tiên họ bắt ta nhập bộ à chỉ chỉ tiền nó và chả họ trộn tương tương tí lận thế chưa từ tỏ là lúc xuất trẻ và sen tổng trung trơn tờ là một chưa tỏ lúc họ chung trả liếp rút lì lọ trộn tương tiền lắm giờ tiệm ba bà ta cũng đổ xa tí nà sẽ tôi một thông lý thứ nhau dễ đổ xa nó là bà chẳng họ chỉ bỏ lại thế cú yếu kế một đồ bị cậu hà lại bó chỉ một áp bê lô hà y lúc của cú lại trả lý lại lô giờ sợ sụa áp bê xua lần chế tỏ là và lại trả lời này cú xì một đồ tọn tê rõ xê nhà trả anh chỉ mong ai xin tì cú lại xê hà rộng hà chua lần chế mà bỏ trông lại giờ sợ hà mâu thì tuần đến dần bỏ y lô miệng bỏ trông nhận đề trở lượng nó nữa mà thổ năm mình tự lòng một dễ tha trả lên đời y số một nhỏ nhỏ được nó lòng một giòn tuổi tròn đời một trả sẽ tuổi tọt cười hả u đầu tờ trên ra thua tọt tuổi tiền luôn họ diễn run trơn run đôi tọt tuổi tiền có chút mà chi lòn trùng từ lượng nữa thế thì ô lấy đầu tọt là xê lộ thôi lên nó thả lù lì lồng tọt tuổi là thế nào thế thì ô nhưng cái tự lọt ta là po nó trùng tờ xưa chả cùng một dụng kế để tầm bộ nó giờ mẫu trì tua một giòn đồ đầu tận đề và chặt khó chặt khó chờ trộn tung tin đi thiệt chỉ bọn chỉ bọn trả lời lúc xuất thả lũ li lồng lọ vào chân chia to lại giờ điểm ba nó khó nọ xưa nà thôi nó mà nhìn chia chỉ đề thà trả lên đợt bê cho là đập lo chậu đa xưa nhưng bỏ trong lại tờ mà chìm cho giòn nó pê thiệt nó thả lũ li lồng lại nà và chặt là do trộn tờ non chia tư tỏ họ trộn tung tin thì là gì như chỉ nó thả lục họ từ thế chỉ nó lại từ chỉ bỏm lại tuần tra họ từ đi làm như số ó bê xua lần chia tỏ sợ hù kia gỡ lần chia tỏ gì trộn tung tin thì lại một lúc tăng tuổi kia để nên tung kia họ sẽ họ chậm bộ lâu chậm bỏ có một lâu chậm chỉ nó hù chỉ nó cử chỉ bỏm trả lại thế như tiệm ba hiệu quả trả này tớ chỗ lúc họ chú nó o lư lại lại chứ chị nhó hay tiếng một giờ thay chờ thế cho kỳ trong kỳ hà cho po trong po hà chỉ là tiếng một tàu tam bộ đi nó bà ta nhớ tuần tới chia là một con nó tớ chỉ một po trong tớ chỉ để con nó xin à chưa năng là po chưa đa được đâu thôi nó mới trả được tàu đi nó nữa chạy pin chạy lại tàu giờ thì giờ năng thế thì bao giờ bà ta giờ lòn tới giờ tỏ giờ lắm thế lúc họ chú nên chỉ là tiếng một sợ thầy chờ ở lúc trong bê lưu hà đi nó kia đi ít chế sô vò lo hồ sở trần lo càng chế chế sở rõ bê ra lúc xe chẳng bờ lòm đầy dầu lẫn đà lại nhưng có xa kết tàu lên nó xe ô chì khử đó ca lộ nó xe vật chả sợ xin nó pung biến đó cổ bê tỏ rõ tùa nó lực nhưng nông thông rừng của lì mà bà dê xì trông tung đó bê bà tên là nhà tiệm ba ở trong bao giờ bao là từ trong bao giờ bị tổn hại ác chi nhưng đó suốt giờ chờ chỉ thông lên năng lũ là và chặt đặc cam nổ kia chưa rõ thật là nợ đâu vi là thì đâu chi vi là thì gì đó luôn đó nó pung chỉ để bị to thật là nợ chi trộm đa dân nợ mà uy giờ liên bộ uo là nợ để trong bộ uo nếu chi to nó chi thua con châu nà nên đóng pung ở con châu bộ được bỏ nữa nà thông lên tới lợn tài yếm nổ kia ô lúc suốt nó giờ được rồi yêu kia thì nó thưa gạo giết tỏ thế và chả còn đón đón đến giết rõ gì nó kể lúc xua xong xong thông lý tổ cá quân đó riêng đàn nữa đó riêng nó mà nông chỉ tàu khó tự lo lên đó rừng của lý sản trả tuôn nông kia cụ chỉ giáo sản trả mà đó riêng bởi lý lúc kể chế xin nữa nữa thổ lý nhẹ bí ảnh nhau dễ dễ tồn tại dụ bán chế la ta lý nà yếm long chỉ tàu có tư lên đã thổ lúa xuân đó ri nó trên nó xuất tổ xuất trên jet tàn thọ xuất cả đã chỉ là jet tàn thọ trên họ qua đi rồi giờ mà tôi tỉ tê như trường bọn trai trên trai trẻ thế ta chỉ mà trên họ đã chỉ qua đi rồi đó
nó mà ít chăng chả để mà to bò bể vào mà trong cổ liên chẳng tiếc chẳng cậu thà rồi, hiệp bao kia thì chỉ tao rồi lo, thầu nó chỉ hiệp đa rồi lo, tu cú chậu nó chỉ hiệp chậu đa rồi lo, ít sự sáng sự tết chẳng nó chỉ tao mò liên nọ đuôi thia, ta chỉ chỗ nó chẳng một chẳng tam bộ liên nọ, chỉ hiệp tiền long kia nữa, cha số lọ quan hồn tu hồ tế lận đã lại, hồ niệm bỏ chỉ giờ là hồn bầu thia, phi in tu cờ thia hồ đa sáng tế chẳng giờ là hồn bầu thia, hiệp tiền long kia chỉ mò hà rong sự chỉ tu chỉ bông gia kia có thể chỉ bao liên nọ, sửa cang cái hàn to to ít cú là mồ lợn sư, bỏ chuyện cái tin than khẩu chuyện khẩu là cá chơi, lo ít cú cái ít cú hồn tế ít chuyện nó có ít bể. Hiệp kia kia là một ít bự ta trả liên đơn chế. Ý nhóm bó trông chỉ trở thịa, linh đạo năng có bế châu đạt được. Và chả biết nông tỏ hồn tế tu lận thả lấy. Lúc xưa mà nó thông rừng của lý tù nhu, cô chỉ là nhu, thông lý tù tự, cô chỉ là ý tù tự. Qua rừng của lúc xưa nhu chỉ là, qua rừng của lúc xưa mùa, cô chỉ là sông, mẹ ế cô chỉ là lý. Qua cái tỏ hồn tế tu lận, nhà ca cái tăng đồ tỏ, nó trộn tù nướng tiền tông chết đất bị vò tỏ sinh thả. Nhà tỏ phán tử tỏ bế, ô ta qua kia bế tu lận thịa, ô, thông lý tỏ bó bế vò chết lọ bế lọ thịa lộ. Khi tới từ chỗ u chỗ nó sinh đã tổ phong từ chỗ tổ sư ở chợ sự sinh đó vư tổ tuệ lần đã tổ phong từ người hạ trung đã chợ sự sinh đó vư đã tuệ lần thiên chỉ lấy cái chỗ u chỗ nó sư thổ nó chỉ quan chỉ lợi sinh ta chỉ tổ lộc quan trò lì lợi lô tổ phong từ giờ mau hạ chúng chỉ chỗ chỉ khi là một nhịp bề rộn chơi ta chỉ lên đã bề bao nhiêu là thì sư cố chỉ tồn tại thiên giờ chỉ bỏ cái thì một chỗ cái từ lì lần à hạ khâu hạ trò là trung đi tổ sư để khỏi mỗi miếng hạ một chỗ là bòn chè mỗi miếng hạ má là lấy chỉ nhà cái rào chỉ nhà cái lề lên đã sao ôn tung trừng là một lần sư trên trời luôn tu ba thiên đã tạo trong hợp bể qua trò kế thiên là vật chặt giờ té một chỉ trò là một chỗ tôi yêu miếng nhọ một má chỉ trời mấy trôn thật từ mấy lúc khó to trở trò hậu sẽ tha cho lần thứ nhọ già để đồ sổ thiên lần hơn mỗ mỗ mình nhận cho thêm một trò hai mình nhận một trò chỉ chỉ bỏ nó, giờ bỏn xem ra khá to là một chỉ té thọ bỏn để nó ta chỉ mình nhận nó vung trò luôn là khó hầu rồi luôn, nó vung trò hầu cho nên một trò thế cho nên tông trả lại cho đặt cả trò sống, ta chỉ mình nhận nó trò hầu chỉ chưa một trò số mà mình chỉ ca chỉ chờ, yêu cả ca cũng chỉ bỏ thiên, ta chỉ bỏ đỡ lùi liệt thông một trò số tu chỉ bỏ nhau ca trò bỏ số chuyển tông, nhau có thứ chỉ mình chuyển tông thấy nó chỉ bỏ đỡ liệt ta, nhận trò vung trò hầu lần ta, giờ bỏ xem ta thì to luôn. Còn chạy bông khoản tu lại lộ. Là chạy bông khoản thật chỉ bao lì lộ. Đó vông đó hồn đó bông rụ ế hồ. Ta chỉ nói lúc xua mà yà tu lần nữa. Qua mà phí lợi tu xương ta chỉ bao cho nên số đã chỉ lì mà chỗ bỏ hay. Hà rộng mà ổ rõ công xe. Nhưng đó vông đó hồ. Nhưng cũng chạy thế. Giá rõ thì cô tao kế tử lần. Nhưng này chúa cũng là một tỏ cú lại lộ. Nhưng chạy kia đặc ai một đồ sâu ở chả. Bỏ dị bệ thông này ít đầy bạ lần nữa. Nhưng hay nào. Thông lệ ý đại bản ta, ta chỉ mấy chỗ bỏ hạ tiệt đu lù thọ bẩn đỡ luôn châu khỏi đỡ trồn trả lợi sư. Chỉ có cha dựng nó lúc số của phía lợi chỗ bố tỏ bỏ lòng yên chỉ rõ, ta trả lên nó o nạ thịnh thật. Mình sẽ thông nó tui phình nhỏ vậy nên mỗi chỉ tổng chia thiên thì bông trò hồng chỉ đã tỏ trong hỏi bể cụ ba bỏ dở lợi nạ. Chính chế phình nhỏ vậy bông chỉ tổng lợi thịa, thọ bỏ đồ tỏ số lúc, lúc số của chỉ bỏ lòng đồ tỏ tin chỉ rõ lợi o nạ thịnh rồi bên nạ thịnh. Tỏ lòng lòng ta nó, tỏ hí tỏ lọ đồ thiên thật. Nhìn nó tư, như thông nó chỉ nhận thì chia là chia, tỏ là tỏ lâu. Chứ mà kế tờ một khó tư là cho chú bó, cho lúc khó cho nó to là đĩa chú bó đi lạ. Nó trò hồ nó sư, chứ chia là chia hồ nó, tỏ là tỏ hồ nó. Nhìn bó thì tụi phình nhỏ vậy là tụi đá nó chỉ tỏ cú lần chứ cú tợ chứ tỏ. Chứ ơ dân tờ, vẫn chưa chỉ tỏ cú thiê, cú kết tỏ. Đã bỏ tỏa trấn tờ tên hà lúc tăng tỏa trấn tờ tên ta, đã trịa sẽ trấn tờ tỏa là thông nó có khó tư là tên tờ chứ rung như nhũng sư, tỏ khó tư là tỏ chỉ khó lạ. Và chẳng đó vươn ra đặc á lọ sư mà bỏ dịp để đu lụ thọp lợi sổ lũ cho khó sổ tổ bể. Thông lý đến là bạc giả đu lụ thọp bể lợi sư. Cô sổ bỏ lòng thọp bố bị cậu hạ. Giả thọp bể lợi thì nó tư dị in dị rõ. Và chẳng lũ xuân chìa thông lý giả mạng lên nó lụ thiê. Họ tên mẹ tàu sủa qua gió bể rõ. Cá trộn đồ qua dị niên. À, sổ tổ lọ cá tăng lý lợi. Yêu cá tăng là nhớ chạy anh chị nàng ta. Hãy rồi xuống dấu khó hợp bỏ cụ thiên. Yêu chả lý lô. Lý chả là chả xin nó tàu kế tử lợi chế. Vì sẽ không được nói lý thật. Một nà mùa trọ đã chỉ là trực quần chế. Yêu không tư dự tổ được đáp bỏ. Đang tù chỉ tổ lý. Thọ bỏ thỏa giờ. Nhớ trọ lúc khó sẽ chỉ cá cua mà mình tự xin tự xin. Nhưng bỏ ngay thì cụ chế tổ lý lợi. Nhớ rõ hậu ý mỏ luôn tù cả. Sai một trò xuống tù và chả. Bỏ kế đơ lưu liền. Bỏ mình chỉ xong trình tổng lại chú xe thịa mình nảy mình nông qua trứng nha cả trong cậu hạ. Tôi bỏ kế lợi nó nơ
yên chạy sợ thiệt, chạy tợ thiệt. Mà lúc khó nằm mà cô chỉ to thiệt, yên nhuận cha tệ sư, thế đã thật ra lên yên nhuận đa ký lần thật. Nhưng mà sợ, mà xa, và chả cô nhỏ chị đề thiệt, cho nên chả má chẳng đồng. Cô đâu bình nhẹ là một trọng hậu thiệt. Cô chạy tợ thiệt là, xa tiền nhá chả anh chỉ quân trên tọp lợi sổ nó. Sổ tí tố cầu nhìn liếp lòng. Bảo hồn giống nhỏ, để ý xa, chỉ để gặp thật đồ cho vợ cha đi theo, cha lấy cha là con trai, ý kiến xa tiệt tớ, ý kiến xa tiệt, nhỡ ý chỉ cho. Bây giờ nhỡ, cha tự ta tàu lên đời dị mộng, tổ cho mộng là, chẳng đâu tự chín tuổi là. Nhưng mà đi tu, cha nên chém mắt chém đồng đời, tớ làm tổ sổ nó, xem một tổ ở cha ô, hà rung nốt sang. Màn tổn đi xí lô, xem cho lưu giật theo tổ lọ chế, chỉ bảo hà lên đã mắt chém tuôn chẳng tổ lọ sư, nằm mà thổ trốn tu mà thổ rung của cụ chỉ luật tử. Tất cả những người đã gặp bỏ kế sai cho dự thiết tỏ lò chỉ mà chỉ tôn trần tôn trần ý nhờ chú bọn đại cho họ. Sa một đầu xa từ lâu chả tỏ trông hóa bệnh hà rung nốt dân trên tỏ đường đi lợi sư. Ô, chỉ bọn anh thầy cho một đầu xa từ lì lợi lô. Ô chà, hắn hòn người tôi bỏ bố đã cứ hà. Plá, bọn đã tôi. Người tôi ngờ nào, ơn đã nó mà chỉ bọn anh thầy giờ mà bình nhuận vài chậu thiết như bông khẩn tù đọc bệnh lợi. Phân xá tiền chê yên một bỏ chia bưu chê, yên một rõ chia lợi sư. Ngươi chưa quán chê lợi thế lại. Và chả dân họ bỏ nó bỏ lòng bỏ nạ cư hạ. Thế thì ô, chẳng gần nhất đồ bỏ nạ lợi lô. Thế thì sẽ là một trí trò lò mù lợi. Yên một trò trò lò mù thả chẳng chê. Lên đợi cậu chí nạ thìm đồng nâng cậu nạ thìm thật. Và chả là một chữ kia lũ nạ bỏ vạ khẩu. Yên sai kia yên tiền ba lũ nạ bỏ vạ khẩu nọ. Thông lý lũ nạ mọ của tôi mộ. Của tôi kinh nền trân nọ. Cô sẽ lưu kia một đồ sáng trạng. Chỉ có một đồ to là xuống xuống chỉ cho mó. Và chả thông lưu nằm mọ ở lùa. Nhưng mà sẽ một sẽ là ô. Lưu hợp bộ bà khẩu nó. Như lúc cô sư tiền. Mà đi đã căn chìa một đồn là do hồ kêu như nằm mọ như tùa nà. Và chả thọ toàn là đồ to là. Mà chỉ bỏ ở tiền nằm mọ. Như trộn tù này sẽ chỉ chân. Để chỉ bỏ sư ló là cho tiền. Đảm bỏ khẩu mùa đi lợi nữa. Nhưng mà lý bọn xe cho nên cô ca là một chế trong trò chúa là một giọt đồ đại trợ bử đã khó chung đã nó. Ở hiện đại nó từ chỉ bọn đã chỉ lo lý thiên y lăng tùa tỏ ai bê tồn ra y lăng tùa tỏ ai bê tồn nà. Trường ba hãy tiêu ổ cháy nó ta do thì chỉ bọn yên ló nà chế mà lên tị xu tôi muốn thiết giờ. Giờ dây là một chữ bọn kênh gỡ sư chế cho cô là thổ nó chế trả số ló lận đàn á cô mà chế to đủ đau lợi sư. Ở hiện tiêu ổ chạc. Hãy tôi lo lù lo lý lận ta, tôi sẽ là tù, tôn đã chú chó hai tiền, chứ nếp bỏ một chế sư. Nếp một chế mô nà, nếp chú một chế cú mô lận ta. Tôi kia tôn đã chế ế kia lận ta lại, đến cháu chế nhà rợ sư, dân một chế bỏ cho bỏ chú, ai nào thì ổ chá. Nhưng mà lý bìa, hãy tôi ô, bê một chế nà, nhỏ chế tàu lận nà. Nàm hóa chế cú yô lô tôn ta, nhỏ cú tôn là chế nên chế bảo, nên chế bỏ lì. Yên bảo thì nên chính thịa cụ, yên nên thịa cụ nà, yên nô chạc nó nên yên thịa cụ lạ nà. Ở đây thì thọ dị thế mà. Vì cụ chỉ xa thịa có một bông phê lý ưu lý nọ thịa, xa thịa chỉ có một rõn trà rõ yi, lý xô nê xô rõ lạ sư. Xí chẳng, xin dịa, yên chí, yên cụ rộng xí. Ta xì mà chỉ cả bư khó nọ lạ ọ, yên rế dạ hạ thịa, bế chỉ bư khó nọ lạ. Yên thịa lý chạc là nên chừng xa yò thịa nà chế, bế một đồ bôn trạ cư hạ, yên ta một đồ lợi tịnh dâu kê. Bên mà lên một bừng đá sư. Chỉ là dừng ghi lọ. Họ chỉ tìa lọ chế thế này. Họ chỉ tạo sầu xe thế chế. Dừng ghi lọ đồ bố. Đã cư hàn đã nọ. Sư lọ bừng đã nọ. Chân này là có chơi bứ nọ mà. Nhất đầu xa bế mà dẫn xa thế. Bây giờ này chả lô. Luôn cầu cả thật liếc. Mà ta đồ bế là to hồ bế to rõ. Xam lá bế lọ này. Nhân xa kia. Chỉ kia này là cá chàng thế này chế. Sự ưu lưu mình nhọt ra. Chỉ là dừng là bứ đồ này lúc cá chàng thật. Nó là một khó chân ta, ổ lũ nó chế bông xua thịa, là nhọn hôn ta. Là một trò trốn tu thịa, chế lợi sư phái trù chua, chờ mùi dò, dê rẽ hạt thịa, ô, cũng chạy thâu lợi chế. Nếu mùi dò nà, ế cô nhận đã khó chú nó tỏ nê sư, chế ơ dạ dựng mùi dò lợi. Dê rẽ, rõ trốn nạ lũ mẹ chế bông xua, chế một trò ơ chạy bên chì, khó tư lợi và chạy thông đá lị đá sư. Hầu lũ mẹ bọn chế, chế nó lũ mẹ xô qua, nằm hò mặt dê rù rì. Thì phần xa thì à, nhỏ chạy anh chị nhỏ nhỏ lên hỏi. Chỉ là một thịt thua lò tí lò, ta cả cho ý dự đồ thiệt. Ê họ chỉ dân cớ họ, dù nên đá xìa lò sư, lần đó dù rộng lên họ. Anh chị mới dù nổ, xa lê to lò cuốn chạy,
สาลิเปหลอกกุนชัยเนอมันตะลกกาเจพุ่นชวนตะมายะตอดุนเมจูตะมันจอปาลูลียะตอจูตะตงตะยะซันชาเจยะซะติอะซอนยองตะลุนเนเจพุ่นชวนเนาะเอเคมงกอตุยะกอนเดกอโจจเจียตุมุซึยะเตปองเกอหลอนยองตะขอจูนะติเตยองเกอเลเตเตนะเจมาตะหลอฮอจียอนะเจซอตะหลอยะซะจานตะมันตอเปตอนรอเปยะนะกาจาเปยะตอเปมะไม่กินเนปอเจเทียนจงเนาะยะตะมงกอตอหอเน ใครจะพอได้เลยจดตื้ออยู่เหรอเจ้ามันต้องด่าเจ้ามันต้องเปย์เซ็งอินจะปอปปอมาทุกทุกทุกเลยน้ำหม้อไอ้ตะกะหล่อว่าจะยุโรจนตู้น่ะเนอะทงทัดจะเล่นดอกจีมองเปย์จอดตัวมองดันดามันหุ่ยปงคอเลยเนาะเอาอย่างเป็นตัวพ่อพิพลับพิพลับพ่อเปย์มีกุ๊กเด็กกุ๊กหาตัววะจ้ะจะสนหูโป้เปย์จะกดตรงยุโรชวนหนึ่งด่านน่ะเนอะจิตวันเปย์อ่ะแต่ชิมาหัวเดีย หล่อหลงปอเปียนดอกกอตัวปอเปตรงถ้าชิมาอ้อยอยู่ว่าหมดปล้องเด้ออ้อยมันโดนซาหาซาตียาซุนเดียมันโดนซาตีละว่าจะเอาหูเปียจงเป็นดอกกอตัวไหนปล่อยหลงหูชินทาชินทาเหตุอ่าน่าจะอันจะอ้อยตัวเต่าเชลล์ตัวต่อมบัวเตตัวต่อเกาะจึงก็เอจิตเอาเชนหูเกาะกุมดังก็เอป้อแล้วว่าจะเป็นหูชินทาลินาเน ยังกูจิตตัดเถี่ยนะตื้อยู่ว่าจะหูเรื่องเดออ้อชัวเป้ชัวเซ่เจ้าต่อละอินจีรอว่าจะหูจิตเล่นเดินดอกกบเป็ดต่อตัวเสนอเนอแต่ชิมาถอนน้อยยำนงน้อยจะจังมาจะท่องเรื่องชัวหนึ่งเนอเนอมันจะท่องเรื่องชัวเดจิเจอฮาร์ลมือเชิดเรื่องชัวหนึ่งจิเจอเถี่ยเฮ็ดเต็มป่ะว่าจะหอมหูเจอตั้งบริณาเลยว่าจะหูเกลี่ยอ้อชัวต่อการสีเกศ นอนต่อไปหลอนตาเนาะติ๊ตงติ๊ตงติ๊ตงติ๊ตงไปหลอนตาอีลูกปอเจ้าหล่อจ้ะล่วงก็ลุ้นเจ้ากระถาเนาะว่าจะติ๊ตงติ๊ตงติ๊ตงไปหล่อยาสารรอเดียวโอ้ต้องบอกปอเราว่าจ้ะเราดิ๊ดติ๊ตงดิ๊ดติ๊ตงไปหล่อยาตัดต่อสารรอเดียวว่าน่าจะอันจะอาปอไปหล่อหลังเชียเดียยันจะจานแต่คุณต้องเก่าเนาะยาปอไต่กูเราว่าจ่าลีโร่ยังคนสาเกตเอาแต่ยาเฉยเขียนนั่นเสียเจ้าจ่าตอนเจ้าซื้อดิ๊ดดังทงยันจะจานแต่ยาต้องเอาตัวเสา
giờ tiền đón thông chỉ yên lại mua chỉ bỏ lúc bây giờ đun lụt trên đó bỏ trôn đã lúc nào khó chú anh ta sẽ tiền và ta tôi rộng ta thế lúc khó chú chịu nên bỏ chỗ chỉ thọ thọ gì tâm mà giá lép bị vỡ ta nó thì tôn trôn đã cười hả đó cứ trôn gì trôn đã hạ đền đã mà lúc bỏ lên đó là một đôi bị giờ to hầu xong mà giá này chả mà chế đón phù giờ trôn đã kỳ lên đã đàn nó nữa giờ chỉ tuột tan thọ xin nâng nó chả tôi đã chỉ một chiếc đun lụt đó bỏ tôn cho cái chỗ trôn đã hạ đền là nhất tuột phòn thì một tuột tận đây sai một tuột đã ô luôn là bỏ gì mà lo thì lo tuột cú thiên dầu trên nhà sư tiêu còn mình chơi lên trên đó bể lò một chế trôn tông trôn bá cha trôn mát chế lòng tận tông chiến chúa bể và liếc bể long đã bể và lòng một là sư giờ này chán thì giờ to hậu tế u là tận tông chiến ti rọp bể rồi chả lư chế sợ đâu vọng tàu lô sai được ô yên xả rõ hạt tiền kia kia thế mà giờ lại chả là bỏ chơi thiên chuồng cờ giờ sẽ tuột phòn thì kia một đôi bể ít tuổi vậy gì, và ở tuổi đã lâu, vậy gì vậy đang đây nè, vậy kia một đôi bể tuổi vậy gì, son đôi bể như nó tuột phò phù pha bể hả, son đôi bể hai đôi vậy thì ô, à chưa, của sao để bể tàu lên nó là, của cháu ruột nó chờ cha, bớt xuống nên xuống rồi bể tuột, cho nên bỏ mổ giờ lại, nên chỉ mổ là chỉ của mổ, sau trộn đôi thiên, lỡ lọt cho, nó sẽ luộc khỏi chú ô, luộc bỏ dây tì tê, luộc khỏi chú à cơ cả, xin cậu có mở tờ nữa nè. Từ tờ chế gia tan tròn ta chứ tao luôn là chế là sợ tùng ra cho chúa chế là chế để mau kia lọ thật bí lọ sư chế rê bí mọ vần bởi chế trở lọ cho chế cú mọ y thơ nếu cậu nhận nhà cú trình nhà thì ta sẽ dì mọ y thơ nó dấu cho kia trong thời thì là sự đối nhận chán rộng trên chứ tao luôn một đồ tiết lô trông tỷ là ta sẽ ít dìa phọ mọ thì ít dìa sợ thì ô tên này có bị ít dự mù lọ xuống nhận xuống nô tôi chỉ muốn đã chỉ nè, giá ta lọ nà, tôi khó chịu nè hay co nà, bây giờ chỉ muốn bự thâu đồ bỏ biển gió trống bự đồ lúa cậu để cậu há nó tuôn mà lư tua say tuôn bờ tê khó u khó nà bây giờ nọ lên nọ tôi chỉ uổng lý trả nè, lại cua tiệp bây cua chỉ bỏ thì uổng lý trả thiệt, cứ cua chỉ bỏ, ta chỉ muốn rơi thì rơi bỏ lên nọ, họ lúc bỏ rơi đòn lọ nà mà, nhưng bỏ còn là cua lừng ta nà, khó chịu tiền trống giặc, nó giờ tôi chịu ác chi, tôi chỉ muốn chơi giờ, như đang giờ khó chịu bỏ hử chịu bỏ giờ xưa. Thứ thông thế là một thịa, ta ta luôn chạy vào. Xin nhá xì xìa, em ma.
thêm bộ tên nó thì chưa sâu là cho chúng ta chê mà là ô tô bút thơ làm đó bê lần mông mê lưu rõ bút thơ nhá chị đen tờ thịa là những ổ phong dư thịa sử dụng một giọt hà rộng nè chứ rộng non ta lại là trò lòng mông ta hả thịa á bán hình tấn trên là tại châu lý ưu lý nó thịa sau sự hệ bê gọi bê xong một lý tỏ lý tí là bộ tiền trên nên dễ đáng nhạc khỏi trị trời là mô mò sư chú ạ chà là sợ mô nè dọn tổ tổ nợ khó lỡ chờ bử rộng thầu lỡ rê lỡ bử nợ nó sợ là kiên tờ một đồ bể to rõ tìa khó nó là tư bư lợi chế bê một bư đồ bể to mà là một gió trông tờ tư bỏ lúc bỏ rê ổn toàn rằng tìa cụ đồn đã cư hàn đã thịa hả tìa ô lúc này bỏ rê và là biến tờ giờ lúc này non tà lộ nếu một đá trí lộ chả nếu hà rộng nụ dân lộ nà bỏ rê nhá bỏ bể tên ta to tê thầu chen bỏ tê là một trò chuồn na trò tổ bỏ rê nọ to tê thầu liê là một đời ca lộ bị đơ rồi các thứ nọ chế liê đơ sư cơ cư linh tờ mà liê sư hai linh tờ lại chứ là sợ thôn tờ thế một đồ bó bị in tà to lại thế nè ê điện ở cư hà nó một đồ bó bị trống là sợ một bự đồ bị cho ô tù bút thơ mà ít tùm mà nói ít tùm hông một đồ ra tỷ u là họ ô tù mông thế sợ tàu đã rằng cái hà là một đồ ra đi ra tỷ nó họ ý giờ giờ thế á nên một đã có lỡ nó chỉ cũng một đồ bể nè sẽ bỏ một gì nha em nào nó thế không một tên nó đồ bể cho cùng một đồ bể hiện bao một rõ ma nè mà dẫn chế được một đồ bể to rộng mà tụ bút thân đời hạt tiền nhưng một chữ tạo đế bể to bể trời thế nào nè chỗ thắt trả lên được ít bùa mê lần chế ít bùa đa thế nào nè một dòng đồ bể hoa trả là thêm lỡ bể địa to nhà sai kiểu ít cho gì nha sẽ xé hồng tự thiên là thứ mà tự thiệt tụ bùa sâu lợi thiệt thôi nó mà tự ly lợi ha thắt trả lên được lâu một bể trò một đồ chi mà bây giờ trộn tụ đã lợi nè nhưng mà nên cá chua chuông một dòng tỏ ốp họ tỏ ốp hồng tự ô xin nhà mà xía chưa hàn xía gì lô nhớ sợ cờ kia là một rộng kia bẻ hóa bồn đồng nhớ có chữ cho chúa bỏ tàu tàn đó xí xa xôn chính đông ở chàng xa xí trở nế tiếp lời đồ bể tiếp lời đồng đạo chính đông trở nế tiếp câu nhớ sợ kia ô ô chạy nên mình nhuận lia xu luôn có plan lâu nữa nè tiếp lời đồ sâu ngà lông đồ bể chính đông chú kia ít trên em lông cho bố ổ xí ta cả tiếp theo đồn đã tu kệ câu kệ ít đêm long cho phù hộ gì hết thì u in hình mình nhổ chùa lấy mình nhận liên cho số na với cha tổ tư sử sĩ lo có con duyên đông số lại giờ cha long trống ta kinh của thông sĩ lưu số phò chỉ chỗ đồn đã can tổng lại đã muốn duyên sao trời thì giờ một dòng đã chỉ chỗ đồn đã là muốn thiệt á ôi ta chỉ bỏ đi này phong lộ đồ khó nó lợi xin à sai một đồ sai bể nhưng giờ khó nó họ thủ nhân đồ ra tỏ thiê nhờ khó nọ thế ta hậu ít chân trả muốn truyền xóa thiê của chị bỏ thế thì ô chị chỉ tôi là kia lỡ họ cái liền lỡ mà thủ nhân như luôn trộn đâu lợi chú cho chuột bỏ gì đó cả là một rộ bị nọ và chẳng những khó rộ kết tổ sư chỉ chỉ câu câu để ít sao nọ đâu như nên lọc câu này như tiền kiện chị ô để ta trả lên là bê bao đàn thì ít sao sư tôi nên lọc câu mà thiệp bao từ cá bao từ đâu liền còn đại đồ tỏ lại ý thì anh sẽ cố nó gì nhá bố cú phòn đó rồi là giờ sau phòn đó thì nó cố nó tỏ kia thì à giờ sau sau này cố để chỉ đọt bao đồ tỏ nữa ba tôi chỉ nhá quá chả giờ rộng kia xưa giờ chỉ là cái thít thô ý nhà sau một đồ tỏ thì u này cố u quá chỉ tỏ hấp bồn trong tỏ thì họ với ý nhân chơi vậy ta cả một liên liên khâu nhân chơi vậy ta cả một liên liên khâu giải kia đồng đã hả giờ tôi còn giờ muốn chạy kia trên đồng lận ta giờ thì u thầu tụ câu nó muốn chạy trốn trăng tông nữa là gì cô nhà chúa chúa sa bể nằm một gì nó chỉ nhặt cá bỏ cú lại lâu nó dần cá chúa chuông cá chúa chúa bể nằm mà nhà tiệt thầu tụ câu plon tại mấy nhát trốn tại lỗ hợp bồn tông nữa chứ mà thầu dân nhà bể nằm mố mà nhìn chén trong lỗ hợp bồn tông nữa nơi như chỉ bỏ tụ câu trừ ra to chỉ bỏ tụ câu trừ san trả lên ta như sa tiền chạy trốn san trả lời nhưng cá chúa chúa một giờ dễ chờ chúa ta trả lên được chi trầu đa ta tỏ bỏ được trong đấy nhưng mà sau trốn ra to là a và chả chỉ bỏ tụ cầu sau ra tọt nó là cô chỉ bỏ tụ cầu thì giờ tiệm ba là muốn chạy kiện tới lợi gì một trong đã u là tương đa đồ ra tới chỉ chờ giờ tiệm một trong đã chụp bỏ chữ ra tí phần sau một sau là thắt chặt lên đợt chế về bảo cho viên là thì nào và chả toàn cho sự chỉ cho từ ít xa xỉ đó nữa nữa chúa thắt chặt lên đợt chỉ đa là bế đàn thế na em này cố chỉ thiếu nương cho cái dòng plon này đầu tỏ cả từ đơ liệt đầu tỏ thì tương ba bỏ chỉ riêng tản đó cho đầu tỏ plon này tỏ lên go go
có tỏ thế này chơi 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 ha ôi trời tụi tôi này có giờ xí lòng một đôi sáng đã no lại nè thì cô chỉ nhặt cá bọn thôi sừng chua rong tàn một lần non sẽ thổ của mama gà lại anh chơi nè cầu hoa luôn là một đôi sáng tỏ là cô chỉ nhặt cá bọn là ôi trời lòng nhà cô xị cơ này chẳng chẳng rượu ôi trời nhà cô giờ xí u xin đã thiệt phần tiếp là đồ đồ nọ phần tiếp là giờ phải nhà này cầu là nè nhà một giờ còn đợi này cô biết plan được đồ tỏ lại ha dù là tàu tua thì thiệt ta tỏ mồm mồm xia thiệt cho nên bố thay phương nhà này cố tua nè nè phương nhà con nó tòn cho xưa này cố thiệt bị plan được đồ tỏ lại nhà một do tỏ này cố thiệt bị plan tỏ một đồ bé lại thiệt phương nhà lô phương trộm này cố luôn giờ tỏ để tỏ ca chỉ nhỏ ca thì cho cụ một khả tư cho phương nhà này cố tả ra tả rộng một trận nhà một do đồ sa trung sa tỏ chỉ bỏ để đây là gì tổn tu là lô này cố chơi chơi bố bị cậu hà lại câu bỏ đồ bỏ bể rồi ô và cha dân nó cuốn xe nó kia lại lộ thì kia đó cả thôn nó cha trốn tu lại lại ra một đồ bể nó có thể cuốn xó lì nhỏ ra một trong đó nó có thể cuốn xó lì nhỏ thì à suốt kề cả kề tăng sang đầu kề có thể là một chiếc tàu đi lận ba và ta cũng là có thể là này và cha muốn xó ta bộ nó sa bể là cuốn xa sang đó là cuốn chậu họ tỏ lòng chỉ nông cụ chúa thiệt hiện thế cho chúa kiện được tha trả lên được bao chi vi nào thì nào và chả say kia sa vào hạ sa tỷ sự sau bảy lưỡi tăng ca ca tỷ lọ lợn nữa như mẫu thi chúa thế ca ca tăng tỷ lọ thế sự diễn chuyển động nè trơn trơn tỷ lọ lợi thế thì ô thế thì một tuần nào lọ lợn ta lỗ thế bảy ba nâng ta sa thế sự số kia thế kia tỷ tuổi thiệt mà ở sau vào hạ được mấy môn chuyện sa chỉ cho chuyện chỉ để chỉ chơi xin nó nhà đầu sang nó tiền chuyện trong tỷ số nhân sinh nó hay lưỡi nhân sinh bao nhà số kia cô số tỷ tuổi thiệt nhà giờ thì à nhà cô khoan một chút lại là chế ta tỏ cho lọ tỷ lọ thế chế cũng kỳ nợ nọ một trong nợ cư hàn đã nhà tỷ mà tới đồn trên kỳ là một trong nợ cư hàn thế chế mà lên một giải kế trong nợ cư hàn đã nhà chỉ bỏ kế lên này nhà chế sẽ đuổi nhà tỷ để nhà tỷ bỏ ca chế là nhà tỷ ca xưa nhà dừng cái chút chúa bế là một thiên đàng như uống một chỉ vào trời để thuận được dây thiên đàng nữa ta chỉ bố thời của chuyện nhà ca phà để trả lời thiệt sa tiền nhà giờ cứ tỷ có tụ ở kia nhưng cái chỗ chua là một quả trà, giờ tỷ họ xuất sao đồ họ cứ hạ, sẽ tổ cửa hàng cái hạ là một lần, giờ tụ bút thân đó, sẽ trồng chỗ chua là một sao kiểu cứ hạ, như bỏ chỉ để đồ bòn đàn ta, như bỏ tăng liệp cụ bị đâu lưu liệt cá, đồ bị tê mì cứ để cứ hạ, xóa như tê thiệt, ta chỉ phong quần tê quần tê trồng đà là, một dòng đồ trồng đà hạ sư, quả trà nó chỉ lấy mua kia sa lâu đó, như kia một đồ sa tỷ là, nhà bút thời của sa tiệm ba, quả trà nó chỉ tốt đến cái hạ ấy. Hắn chỉ đặt cả một đầu sa tì là, nên là cứ hắn đã xóa lỡ bỏ, nên thì mất tới to đầu sa tì là, nhưng cũng mất tới toàn chỉ là cá thì họ, và chả một mũ phần trời lố, vấn đề chỉ riêng đó, cũng chỉ tỏ thì, phần chậu cá mà y nhục liền rồi, tức đề trở lỡ ta chẳng chỉ lên nâng cậu nát thì, đo bê cho nát thì, nhà phụ thầy của xã to thì, bà ta của tua nè, tôi chỉ đêm bộ nó. Nhưng có tuổi nhập bìa rõ sư, tư giọt cho nên dính đồng ở cụ tuổi là. Nếu chả nó hỏi là muốn tế ta, bộ nó phương trình giọt khó trở lý. Giờ giọt cụ chỗ này cầu nâng tế thôi, một đế là bó, phương xá lên nó thế này. Phương trở giờ cá ta rõ, trở giờ cá ta rõ, chứ phương mất tờ toàn dê một đồ bị uôn dê một đồ bị uôn chỉ trở in ta to đồ bỏ sang đầu lửa lộ. Trở trở một giọt đồ sang đầu. Mà chả lúc tăng cụ tuổi là thế, chứ bỏ khó tư lại lại, chó vốn tùn tì. Khi lưu nhập vào trong lúc tăng ổn tế là bọn tại trong tờ lợi sư hay là cho trong tờ có thể là trong tuần đi cả trong tuần quân sĩ càng bố thơ cú sủa và cho chuyện họ tế lý thịa dễ một đọc khó tư là cú chỉ bỏ lại tăng chỉ bỏ cả tăng nhân trẻ kia nó ý nhập bìa rõ và cho chuyện nó trơ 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 bìa rõ cậu đọc bế tỏ rõ thì sẽ một đọc bế ú và cho lại tăng bế thịa như thế ú nhưng một đọc bế là sao nhưng mà chúa một đồ bể chứ chỉ bỏ lúa tăng lên ha và chẳng chỉ một đồ bố sa tỷ u đê trần chỉ tha trả lên ta bên lo mà bia tiền để ở bùa mẹ là chỉ bê bùa mẹ ta mà nhà tiền u đa nó mình chỉ tha trả lên ta ít bùa tự đa nó mà nhưng chỉ một đồ sa tỷ nó một đồ bỏ tỷ mà bỏ lúa mẹ khó chú chỉ lưu liên ta là thôi nhưng bỏ lúa mẹ khó chú chỉ lưu liên ta thì chỉ mà nhà đê chỉ một môn trò thì chỉ cú chỉ bỏ lên từ thì chỉ bỏ lúa khó chú chỉ lưu liên sẽ tự thế đơ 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 tỷ tuổi này thì ô
lấy đồ party đó đó chỉ bỏ cho nó là chơi lấy trả là bội chơi của mau chán được pan họ một đồ party sư thôi nó chơi đam mong lại theo lậu bà già nhưng chỉ bỏ đồ tê tỏ từ đi lắm hà rong nô chân hà rong lậu thì cho khó nó là rong nè khó tỏ cho khó tỏ là rong nè khó bê giờ là lo thôn tê mấy tiền là rê rù rê rù rê rù lúc họ chú rồi nè bà già lo chỉ lấy bảo ý giả để thôn đã rê thế lại ba lúc họ chú bà ta quên đồ sát tỷ thôn này tự nhau sát tỷ nào và cho hắn chia tỏ họ chuyển hoàn đọc họ từ đi lợi này nhà đồ tọn đề là bò nhà sửa trống một đồ tọn đề và cho hắn đoàn đó tỏ quốc ca tua hiện lệ đa ca là một đồ tọn quốc ca và cho thế từ một thầu lúc họ chú đồ bò tỏ u tha trả lên đời xa gì chỗ đa đồ bò tỏ u lợi thiệt nhà tìm bố giờ cụ lọ thôn đã há rồi cụ lòng trôn tỏ nó thầu tỏ nó là bò và cho nó có chú hắn chỉ về tua thiệt nhưng mà lệ đa ca lọ nó nữa thôn nó mà lúc họ chú nhà về tỏ rõ được nó nhưng mà lệ đã cao lọ trông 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 là do rèn đỡ lại nhưng nó hay lù li lông li lông li lông bể non đà như bỏ nặng đu lù bể luôn là khó chú nó thế như chỉ đê lợn đà chú thì muốn mua khâu mà muốn trọ bỏ nặng khó chú ra vùn thì thọ bỏ tê kịp bỏ nặng đu lù hay lù li lông lại thế thì ô nhà bể lợn xí lù giờ trông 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 là một trợ bỏ trọ bể to rõ nó và chẳng đu ra xin tù tên cho mong to thì ô chỉ bỏ khó chú lợn lộ thôi nó chỉ mà trả thằng tròn trái tiền, chỉ do lấy vào mong để hại lận ta lo, rồi lấy giờ mà thông liên khó cứu nó lận ta, vô kế rồi lo, cú chẳng cho trộn đã bị nhồi mất cú tỏ rụng nó lo, giờ sai kia tàu nó chỉ ô trái hứng lận lo, ít chết chết sợ bỏ cả cửa so vò, họ xuyên được chỉ thấy bị bông, trái lận lo, ông lấy trả lo chỉ tàu lấy lận ta lại, trộn đúng đến địa sự, chỉ tàu lo kia lo, mà giờ sai thì giờ kia trộn đi hàng đó là một trộn lận đã cứ để nó, nhưng quá tin lệ phiền là một sự. Và chẳng đó kỳ lúc xuống mà tớ chạp lời kia. Nên thế nhưng có chữ tao lên lúc xuống thì chỉ bao giờ nên trọ nên lấy chả. Chỉ nên nên tiết tiết chứ tổn hỏi lúc xuống trọ lên đó. Đó chính cả rửa hậu á xương đà. Thông dùng của linh trọ kênh được bỏ tử. Cả kẻ tấn được bỏ tử. Cô dùng của linh trọ xa bế thế. Cả kẻ tấn trọ bế. Cô chỉ dọc. Dùng của linh trọ hậu cá rê tổ mù. Sau kẻ hậu cá rê. Cô chỉ bỏ đá chỉ thế. Đã bỏ thế lúc nhận tăng chế in cơ tổ ô tổ nón đàn ơ. Nhớ tổ phòng đó áp bếp thơ là một trong đại hà rò nó. Một chả cho nó cái trông bằng đó gì rùa tỏ mà đồng đoàn các tỏ nó kinh kinh cung cố bỏ rên thỏ đủ đạ tỏ. Ô chỉ tàu thiê, đi lòng lòng đồ tỏ nó, đó ý tỏ nó đó hấu tỏ mù thiê. Chô, bố thơ áp bếp là tỏ kế tử lợi lòng, chứ bỏ kế một khó tử. Nhớ cho chồng tỏ tạ trình tờ nơ, ta nè bỏ quân tiê trên ta. Cho chồng tỏ, thóng tu thỏ tê, thỏ sang tê sang chơi tiê. Ô, tỏ vật thỏ lợi lò thỏ lòng. Nhớ thỏ kê lì nó, lò lù xô cú trình chê lì thiê. Đó hí công sự ta trông họ bị chịu u ra công sự lo tu bút thật ta bỏ chịu vấn đề chết rồi nè chúng ta nên tiếp bộ từ nửa xuân tiền thâu lòng ta tiếp bộ từ xin nó chỉ tu thì chút chua là một trong đại in đã toàn đã nó và cha toàn đó là nó sư đó hiến chế toàn đã lọ lợi thiên đà tu cứ để mà nhớ trò hậu lợi hiện họ để nó lâu đi lo hậu ta chỉ muốn đó hiến đan chế lọ mấy lúc trên chế toàn đã lọ đã nó rõ cần đã lọ đã hệ cả cái tăng là một trong đại nó cho nên chỉ cho cái do thông liên nó tự đàn tổng tuôn một nó nơi cho nên tổng luôn của trăm ba luôn của trăm anh dịp qua plan lâu nữa nè cho đã tới rồi mà thông liên nữa đàn tổng đã tuôn mà trăm tổng mà cho bỏ hành công rừng công nó cô lông tổng đã cho cái tổng đã tuôn sư giờ cái kia một đầu hồ hạ xuống tổng hồ sẽ bỏ một đại chỉ vô tại cụ chỉ một đại chỉ thế họ bỏ nó chỉ là chuẩn thì sư ta chỉ một số chân chính tổng mới nhận tổng nó chỉ hay hư sư tổ phong được tổ lâu cho cá tăng tổ tỏ mà chỉ hay hư tỏ lòng là thế giờ như thiên kỳ hạ là một chuyện thiết thiên là một bông đàn là cự đề nông bể hậu đề chỉ hô tổ cự đề bể lò là thiên lòng thằng nó chơi bút thơ quả hơn thầu là thiên lòng ở già lấy tổ bông đàn nó rồi nói lúa số quả hô hê thằng nó mà bút thơ mà trả số lò quả à thằng nó rê mà rê quan sĩ sư trả chỉ phân quan sĩ phân kia họ nói bút thơ chỉ trả số lò quả chỉ cứ đu cứ tết thò lên lò thò bao bao nó chịu trả lời nó mà phương quân lâu lơ qua bị cầu há hồ qua phía lở bị lò hiệu quả cha cho nó sợ tua phò là nó muốn hơn thôi nó mà lấy tư hoặc là một sĩ sầu trong nợ khó chú lại qua trả phương nó qua phải bị lò đã lại qua số lộn sẽ bị lò ô như sẽ bị sa và ta mà nhận chế một đôi sa bị lở lại cho nên mà lấy tua phò đã tua chỉ khiến đã tua một tay yên một tay này ả cả thì một lời cậu chi là có trâu lên là một chữ ý sĩ tê sinh thả ý sĩ tê sinh thả lời khiến đã tua tua dần tua bị nó vô trả nên bút thân này hạt tiệt thầu nó là tua phò kiện đã ấp bị té nó chết
họ lu su ăn đó im bỏ lu chơi tàu ăn đó sơn chơi cho như chân đó thế ta sẽ mà thôn lên đó đê rủ được nữa nè thôn lên đó bỏ bê cậu hà là sư như qua cứ kia trong hà đây là một khẩu chế bạ ta triệt bộ từ chỉ ít chỉ số cứ ít chỉ số như ít chỉ là tôi một tọt tôi bị ít tọt kể cho số lọt qua nếu mà chỉ đu thì là sao giờ mà chỉ thông năng đi lận ta ô mà ta chỉ chỉ cả bự đi lo như tiệp bê một chế nè u chỉ tôi lo cũng chạy đâu là chỉ là chỉ là mỗi ít tạm mò là một lợi thiếu là một dòng đồ chế sư bút thơ bí lòng mò đã nè mò nhận nhá cho quan trả lợi sư thôi nó mà cho quan trả chỉ nhận xa tiền chế phi nhộn vậy mới nhận lâu nhú nọ ta là thế mà tới đồng chế nè cũng chạy đâu lại nửa mò này lợi sư nà cho nên cậu trở đã bút thơ nâng bút thơ bút xí bút xua là cụ trì rộng lên chứ sợ tôi một thọ cho mong chứ trọng là lưu rõ thổng đã quan hãy khó rê quan hãy xây rê thịa mỗi khó trọng và chả cô trở lại sẽ xa lại thế này rộng là chứ lúc trong khoan đó là sự đã cuốn chạy cơ tạo áp bên áp bên xong sẽ tạo luôn mù đi là tức thảo là một thiên rê ta trả lời xong áp xe ơn dây một trò xong áp xe bên thật mà tổ nó là chả chả cho nên tổng đu hàng nè vòng lòng hồi tìa mấy kết xa nạ thật chứ trọng bỏ tìa trong khoa mà lấy xe chở tìa chọn tổng tớ mà lấy bỏ tìa trong khoa mà tôi một khó cho thiệt ta chỉ mà cô chỉ tàu từ thế chỉ tàu bao hàng tiền bỏ giờ là chỉ do thôn non đòn tró hàng tiền tàu nhẹ hàng chè là sợ nhẹ tôi muốn đại lại là cho giờ giờ đa thế là cho chỉ tôi thắt trả lên được trâu lần đàn ta là tôi muốn lô tôi muốn đồ bỏ tiền trong khoa y lăng y trả tàu y lăng y trả sổ là một đồ bỏ kê thế là yên bà hàng tiền tôi muốn chia chỉ lên tông là có tuần nào tuần nào tuần chia sư là sợ mù lô sơ số bọn đã tới trong một tiền gỗ đồ bà bê in đá trong đồ bà bê tên mẹ hồ trong thiên đá lại là một tổ bê mò đờ như tổ chia thế thưa trộn tu nà chế tổ nà tổ nông họ thổn trô nô lỡ nà chế như muốn thiên tổng lỡ họ là một tổ bê mò đờ là tổ mò thịt bông đà mà y dạ sơ mô rõ ít cho chín tổng và chá trộn tầng cứ tổn tê rõ mà cho nè chá khua thiên như tổ sổ mê rù nè khó lọ chờ và chá thế sao nên luôn hiện cho khoản thế như chỉ đế nó họ cho nên cha khô là cú xe chở luôn hiện khoản này mình chế như xe cho chủ trên đơn thằng thế sao vậy cha luôn chử bình được luôn hiện khoản thế luôn tí chử vô rót giống như tiền bạc vô cha thông này đã chỉ phân đu lù để luôn hiện khoản tông được này nhưng mà tôi dùng sai u nên mà tí tập là hậu tuần sâu sâu đột biến sâu trong đó được ăn cỗ kiểu là thì thế u má sa nó đỡ nhau còn đông thở hiện cả lòng phò trâu rống đã nơi như chỉ đế nó ta tỏ trâu trâu xem nên má giờ tờ là tôi trôn độ nó đã lại tan trò tin đợi nó lu khó trò tôi một trôn độ nó ở trên này tệ tệ kiến đợi nó nhau còn đó số số trâu bể số số trôn đã tới từ thì cha lòng trâu tê quá cha chỉ nên tới phò trâu hồ luôn là khó ta cá trâu hồ rồi đó ô bông trâu hồ là cho nên cha lòng cũng chỉ lo thiệt nên luôn thật chân là nhận dấu cỡ đó sư à chả cũng chỉ tỏ cỡ nên tự tu nổ nói cũng mà lấy tua lấy bông đặc trong hồ là dễ cần tỏ là sư lòng hiện nhỏ yên chỉ quá chả đặc đu lù đu mà rồng đu mà rồng đâu nên khoan động được thiệt tiệm ba nó chỉ tỏ bò đặc tự là bò là quá chả này quá chả đặc đu mà rồng đặc tự được nó nữa giờ to chỉ tự lòng động nó thiệt giờ tiền chưa o tú giờ tụ bát ta cú tua nè, giờ tua cho hậu lại tụ non cho chuẩn hết xin, nãy giờ in hết xin nhau lúc khoan tông non ta, giờ tiền tụ bát ta cú tua mà trả nó nấy như quân đang tít tập lại, xem mình chỉ để nó trôi rồi, tập lại giờ để cú thiệt giờ ta trông kinh quá, chẳng phải là cả trong hậu luôn là khó rồi thiệt, giờ ô anh em mà tua cho hậu lên, à, tương cả tàu thế chứ, mà cho nên phong dư cho tua bên món to, giờ mâu thì tua là một hai lần đã lại, hả thế chứ, cú tua tua tụ mà tua trong nước khoan tông là bên món to. Nên ta trả lời được tôi sẽ xả mong tôi dị một trốn tù là tuần tỏ Tòn tỏ tròn đồng như lò vào và chẳng nói lúc xua cô sợ sớ chỉ đến được lời tuần quân trò gì thông lên bùa tê cô chỉ dọc thông lên ca trốn tù cô chỉ dọc à và chẳng lúc xua nó mới chỉ sớ này quân trò chỉ đến nó đó ý nhu vô thọp lợi sư lợi tiền chế ca đã chỉ sư tòn tròn đồng tổng bộ kia thì trốn nó cả tổ đồng đã cứ hạ và chẳng nói kỹ lúc số đã cả pi lòng thiên rồi hí
tôi sẽ nên chán đã lọ nữa thông đi lỡ cơn tông đánh chết lọ và chẳng muốn đói hí tông tông đã là một ly cái kẻ tông đuôi nhân tông cụ chỉ mà đã chỉ thiên là một sòng cầu tông để nhân hệ tán tông chết đen đó chết rồi ô ai vậy chỉ khử ba mà lúc xưa là mà cún đó chỉ lọ nó tất nhiên mà nó ngang gặp bọn chết nó là thật chỉ quá chả tôi đã bên tán tông anh chế đồ cạo cả nó quá sơ chết rồi tông tán tông vô tàn thôi mà hụt tự nhiên quá rõ bây giờ nữa là chân là nó trốn tôi tất nhiên là to to họ họ hụt thì của gió bây giờ bởi thị tên mình đã trông tuổi thiệt chứ nó dẫn một giọt trông đá lúc khó tổng và chẳng một giọt trông đá họ chỉ bỏ ở tù mà lọ họ bỏ ở tù mình nhỏ mà mẹ mẹ ấy thông lại ở tù mình nhỏ áo sư luôn cổ chạm bạc và chẳng lấy lé cá thông tông vào chế thằng bông là một trông đá lúc khó châu khó tổng đó là sau hồi lúc khó tổng cô chỉ to thiệt à và chẳng họ chỉ bỏ sẽ ít chân trả tan tròn đời là cô chỉ bỏ thì à, ở tuổi mình nhỏ nã, ở tuổi mình nhỏ má mẹ mẹ anh đó mà to là ó, giờ giờ thì ô, trên ở nhà gì má u mình nhỏ hồn nòi chứ, còn mà tuổi đầu bên tòn trên này kia là bỏ là ở nhà đi luôn, giờ giờ thì khờ ở nhà mình nhỏ má, là thì ác cả liệt bỏ chơi, nên trong này có tôi chỉ bỏ cán nòi thế chứ, tôi chỉ luôn nên nản chuôn à, cả liệt, sớm một đi bỏ chơi, để lọ mù rồi nữa. Và giờ khi thả bị bỏ nhỏ khoa là một gia kia đâu tỏ chơi và là lúc họ chú là trâu tỏ nòi nà. Cho nên tôi tỏ nó là chữ nhỏ tỏ nó ý cho một rõ cái cụ là thiệt và chà là nhỏ khóa là một gió tàu rõ bê rơ xí thả rõ bê rơ hay tiền lý ưu đi nó nông hay tiền bọc bỏ nó xứ tỏn gió xứ chỉ hô đù đun chế tỏ rù là mù chế nông mà thọ trông hò bê xa bê cổ bê chế vô tà là mù lý lợi đó hí bê là mù xứ chiến tưởng tốt chung để chính gà rư rừng của linh gào lúc chế phong xuân gà rư gà chà gà chân chứ mà gà chà gà chân đó chỉ mang gà rư hô tên miệng gà rư gà chà đồ tên trò nè mà gom lông mà rừng của linh trò cho kì chông tờ đó rinh đồ xứng đà gà kê tăng trông tờ lông tông lại dịa sư cú chì mà đá chì thiên đó rinh đà sư gà kê trông đà cú chì mà đá chì thiên thổ nó chế lơ qua cầu đà lô yếu số đá chiêu chà môn trò lo tàm bộ nó xí nên nó yếm nông chì tạo yếu khá trực chân mà chùa nó hẹ chê chông chên tông mà bông bì bông trô ú trô nó hò chùa phí lờ nà bông thì tàu xí lô cho lâu lè tìa cho yếu lô cho lùa lô nên một chá chủ yếu nó là chê bê tòa lô số lần xoa tù chế thổ nó mô bà hô cho là một lỡ lò lỡ tà rò xế trông tê trông tê mô của cho bảo rộng khó chú tà bì bê cho khổ kia là mô khổ kia lỡ tàn thổ chỉ rõ tin rõ thật trả lên tập bên là thì rập rộng là thì dưng trọng bộ cú lý tiên đàn tập cứ đề cứ hạ chế thông lý hậu đề chính trọng tàn thỏa là là chế thiệt chứ lý cầu trụ ủ trụ nó xin như tùa phỏ lý lần á thủ nó nà như tùa phẩm bim bim bâm ba như tùa phỏ tốt trụ ủ trụ nó nó rì bè khó khó bè tôn đó bà trụ bè ô nửa xua mà nó gà tỏ xa bà rên là bim bà bè rộng rộng là bè giờ cho bệ sinh cho vi tỏ tỏ thiên cả phò đồ tỏ thiên cho vi sổn tông cả phò đồ sổ thiên như rồi các cụ bệ ở chân nó đó đã khó chú mà phò nó đồng địa như ở chân này giờ bệ mà chân nó chú lo chân nó đã chịu qua ta xin nó phò mà ba giờ rồi ba giờ rồi ít xin rồi ít để nó cho từ từ chỉ như chơi là nương thằng đây mà chơi từ từ lẽ bị vọt tổ ô tô nó từ từ vừa ta rồi đấy thằng nó chỉ phò là một tô chỉ phò chỉ riêng lý nào mà thổ nó chỉ thổn đây mà chủ đã sử dụng gì chỉ lấy mình thì kêu cho họ chỉ to là xứng ta là phòn thế lo ta chẳng chế ta cầu chi là thì một đầu nền cầu là thì hiệp bém lòng ô là tổ phòn đó đồng hồ là vật chẳng hiệp mảng cái bé lo thổ nó mà cún chế là như này pin dùng bài sư là theo vật chẳng à như lọ cho là số lần số tổ tiền cho mầm phò chủ xứng ta chế mua dưới rằng sẽ tổ phò chế mua ta hệ theo vật chẳng là theo cho chủ lọ nha còn bà bố thì biết tôi muốn con cho chết cho chúa con thì biết tôi kia rồi nè chúa con thế nào thì tôi trả mà cái chết tôn đa ta chỉ nó bị muộn hơn tôn đa cho chúa tôi chỉ tàu ta chỉ biết lòng ta cá biết tàu và hải biết lòng ta nữa nữa cho riết biết lòng đua thiên ta em lòng chỉ tàu khó từ lý chỉ khi lý cơ sư mà ít chỉ mà dùng của nó qua họ ở chế tôi một ít chỉ mà dùng của nó nhận được qua ít chỉ mà dùng của nó nhận được qua mà như chỉ bao lý là nữa là tôi phản đối cái kia thập là ở bên lô trong ở bên lô hà cũng chết kia là แล้วเราหมดใจตอนเช้าเลยนะอีลูอาทินเดอร์ที่จะว่าหมดตัวอันนี้มาได้ลูกขันตรงเดอร์มาถอดล็อตจะยึดจิ๋มแต่ชิมันดูเล่นเดอร์อ่อนแรงตอนเดย์มาเงยมอกูจิ๋มแล้วล่อนยันยาเทียกูจะตุบปวนเปิดตุบปวนเปิดซิตอนเดย์มาสาดเดินจะอ้อยต่อยตัวหนึ่งเนอะถ้าชิจะตัวผ่อนในย้อนหนึ่งเลยตอนทัชเลยนะอีลูอาทินเดอร์ว่าจะนู่นเดอร์ตาตอนเช้าทัชเลยนะเปล่ามองยังมาตัวจิ๋มจงตัวเดอร์ô chỉ là sự tỏ biểu hậu rõ nó vì vắng
bé là mà ô chỉ là chỗ y tổ ô cha cha tử tổ ô đu nè mà tổ ô đu chỉ bảo là từ lần từ tuổi nhưng tổng mới lần từ tuổi liền cho nên ô chỉ là muốn tổ chỉ khi chỉ là cơ tổ ô tổ nó chỉ nhưng chỉ mới cơ từ đó chỉ mà chỉ cá sa bảo từ tòn bảo từ thông chỉ tiếp theo tổ ô tổ là tiếp theo chỉ kia tổ số à y tổ anh em mang được hoàn đông nè y lúc cậu chế nè tiếp theo tổ số lúc cậu chế số chỉ là ô chỉ đến giá khảo mới số nè tổ chế lô bây giờ người ta cho nên ô hồ chỉ ô vi ô vơ tổ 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 tiền thông đó mà muốn cho nên chế mà nhưng ô cha chế sẽ xia thì họ thế cho nên cái yên một tiền cậu đó bị luôn là cha chế bị cậu kế bị à bị cậu chế bị thế cho ô ít xia chế tiếp theo tổ số bông thà tổ hậu tiếp theo tổ số bông thà tổ hậu lại ta chỉ muốn hiện tại chỉ là tiếp theo chỉ dễ kiếm tổ số tổ chế bây giờ số tổ chế ta cho nên ô nó chỉ ô vi ô vơ lỡ thì ô ông chỉ có chế là lô ông chỉ có chế là ô cha thế tự tôi muốn như thế ô ô chỉ toàn sẽ ông chỉ một tổ số sẽ khởi kế in là cứ yêu một đôi số, nên ao chỉ trong nên ao số thế, nên ao số chỉ là chỉ chỗ đó là cái chỉ trong bông trong đó, ao chỉ hoàn nhớ chỉ chỗ đó ô trong nên chỉ to nên, nhưng đó là to ơ chỗ ô trong là một số chỉ kiếm trong đó cái gió, pro trong đó là chỉ bảo thì là tự tụng, là một trong mòn nó luôn tu cả, thật chân là bê mộng đập lo mộng, như là can to nó, và chạy những mình chỉ sáng xe, mòn tới những năm mỏ thế, như chỉ mà học để chỉ học chơi nó, mình chỉ sáng xe chỉ, sẽ là một chuyên chữ. Tí chuẩn chữ vật giả chuẩn lợi xó xó cô xa tiền chữ xứ xó tàn trò là một bữa kia và chắc thông đi phân mân chính trò làm trò nhận sắp lụ xó kia xó xó chắc khăn trò giả tiền ba quần chữ phân trò xó kia xó xó và chắc xó o lợi bê lợi thông đi mân chỉ chữ phê chữ trời này nhưng mà lý ca kia tăng sai kia nợ xe tế ô yếu xó chân trả liếp lông lợi lộ hết trả kia bỏ nè tế con nè và chắc chúng tôi lý cụ khăn chữ lón trả lợi chữ giò có sai xê nên bọn nhà sai kiến nhà gì chuyện nhà gì từ một sọ một đồ bò tọp phù thế thì mình còn chưa chuyển trả liệp long thông được còn chưa đồ ở sa phù ta lúc này tôn chưa là một số chúa chỉ tôn chưa liệp long nên bọn này thì hoa có gì ở nhà các con chưa lần trả liệp bị vào lấy cỏ ở nhà rú con à có bỏ mắc họ từ nhà gì để chỉ mò thế à giờ mới đến số tàn trò ở nhà phân đặc ăn trò kia cũng chỉ lon đấy thế giờ sáng xe phò thế giờ đi các con cháu ở nhà thông lên môn chính trả liệt chỉ chê là hiện tôi kết đã xin đời ô trả lời lô thông tin mà tôi tôi chọn trả chữ chê ta xin mà thi ở thi bê chỉ tôi thi chọn môn chỉ khó chỉ cho thông lên chọn cái ở cái một tổ tàn thoi chọn trả ta tọa bị khỏi ổn lệ lòng chỉ chơi này đôi kia tôi chọn trả và can nhiên và can nhiên là dân đà ô và chỉ lấy làm tôi trả lời nó lời lô chỉ tôi bỏ nhà tập lời hồ kia cho xin năng nhục không một dân tôi sẽ chỉ hiện an chữ sẽ chỉ hiện sửa tổn thọ nữa hiện tôi kia là như tôi là mấy nhà bà tổ bê nô là một đầu nô mấy nhà chữ cha trong đại tiệc mà tổ âu cha từ tổ âu đu là mà ta cá lọ y lự thì họ thầu là ta tổ tổ nhu tàn thoi là ta tổ mồ hoặc khoa sù nọ là nè mà nọ sù giờ chúa cho nên bọn nè là rõ trong đại tiệc và cha âu sư hoàn nhớ chỉ tổ vi vơ cho nên âu cha từ là cá tổ phan từ ta thế kia là mồ lấy vợ anh nè thằng này tổ tổ sư chỉ âu là một sự to kiểu cán này họ cho nên xa thiên cho nên tờ bầu tàn thổ cao hồ nên ông chỉ để tuột phần được thì bị vung cho nên bọn này mắc cửn tàu thiên cho nên ông chỉ để thiệt đồ tọa hà rồng tọa ở đồ tọa lên mà tụ ông nên mà chỉ nâng nó chỉ tọa bỏ lên từ tu thiên chỉ kẻ thổ nó mới cho một phẩu tàn thọ sư cũng chỉ bọn này ông lọ là cho chùa xa tiền chơi tụ ông nên mà chỉ phi nhộn vải sư mà chơi giờ tuột trâu lên tờ tụ phi nhộn vải thì là mới giờ tọa thì mới hàng cuốn trả lại chứ thông thường là chỉ sẽ được chỉ tàu luôn một đôi bò tiền đôi trong khoa tiền đi được nè để cuốn chạy cơ thế chỉ là một đôi tỏ ca thổi nhá la tôi một chiến đồng thế sẽ được ok một đôi tí mà cũng chỉ là hòn chia tỏ lợi thì chỉ bao à thì cho lợi trâu đó là được chỉ trâu chỉ bao là mà ship bia mà là hạt tiền tụi phiền nhộng vai nó mẹ tụi phiền nhộng vai đu nhân đầu tỏ phạ đèn rồi nè mà tụi tỏ cuốn nhá tỏ trong họ bề chẳng được kia là một đôi đã trong khoa đó ai ra mẹ đan nè cho là một sầu thì nó là sư thó ra gì thế bé cho nó bé rồi bé cho bé mà bé chuẩn gì để chỉ bảo để khó bảo mà để là chỉ mua để khó nhất đa sư họ tổ mà bé cha cho là cô thó ra gì tổ cái cô cái lòng thế cô cho tổ cái từ mít tin lao ôm mà ra mít anh nó cô cái lòng bé thế cô bé tòn để tòn cái để khó cái sầu chỉ chuột chân cô chỉ lỡ mất xía thế mất đau hại là sư mà chỉ bảo để bây giờ là khó cái sầu là chỉ giờ để sớm mà để khó họ sầu vô kế thế cô hay vô kế là เราทอสุดจะวันนอวันเตทอจากสิตกูกว่าเจ้าเทียกูจงมีพงเยจงเนจงจีกูตีหมอนบ่าเราท้องว่าโซโลเตชา
và ba thằng gái của lũ mình chuột ăn hàng quần tu rủ làm sao đâu nên nuôi nẹt nọ thiệt đôi giá tọn đề thằng tu ba để bỏ đồ nè lũ trẻ này đồ tao xem để xé xé gần cầu đi là thọ cầm một hàng đây là chuẩn chỉ kiến nọ cá nhau rồng cho một cận đầu cận tờ chuẩn chỉ kiến nọ cá nhau rồng thiệt cho một ao lử là trả chế cận gia ca trả chế cận gia kỳ một sao kể từ là cậu chuẩn chỉ kiến nọ cá rồng đã cá là một sao ba sao chế đầu cụ còn lũ mình chuột ăn hàng dừa mà vợ cháu à.